Gadewch i ni gyfrif yr holl ddynion drwg. 1, 2, 3, 4, 5. Amser allan i bawb. Meddyliwch am eich ymddygiad. Beth ydw i wedi wneud? Wnes i ddim byd. Edobytlw, mae e mor giwt. Mae angen i mi wneud fy ngwaith, a chi peidiwch a mynd i unrhyw le. What? Mae'r holl sadia boes wedi mynd. Deffro, mae angen i ni ddod â nhw yn ôl. Mae'r drymiau hyn wedi torri. Nid yw'n moyn gweithio. Rwy'n gwybod sut i drwsio hyn. Gadewch i ni fynd amdani. Sadia boi. Sadia boi. Ble wyt ti? Amser allan, sadia boi. Gadewch i ni fynd. Arhoswch pwy drwsio fy nhrymiau. Gallaf chwarae nawr mewn gwirionedd. Ymlaen i'r nesaf. I dybytlw, mae hyn yn swnio'n wael. Mae angen rhywfaint o gymorth arna i. O, rwy'n caru gitar. Ond mae hon allan o diw. O, nawr mae hyn yn well. Sadia boi. O na, mae'n romie. Mae angen i ni guddio. Mae'n rhaid i ni guddio. Rwy'n gwybod eich bod chi rywle yma. Dewch allan, sadia boi. Rwy'n gwybod eich bod chi yma. Gotcha! Iawn, gadewch i ni roi cynnig arall arni. Mae'n swnio mor dda. Plîs, peidiwch a bod mor drist. Byddaf yn ôl yn fuan. Pam nad yw'n gweithio? Gadewch i ni weld. Sut ddaeth hyn yma? Sadia boi. Mae angen i mi guddio. Felly dyma chi. Dewch ymlaen, deffro. Dwi wedi dod o hyd i chi. Dewch ymlaen. Iawn. Iawn, mae angen i mi drwsio'r peth yma. O wir, mae o'n gweithio.
dau yn dal ar goll. Pa, mae hynny mor anodd? Fi yw'r teigr. Gadewch i ni weld beth sydd gennym yma. Iawn, o diwedd mae'n gweithio. Nawr gadewch i ni chwarae can. Sada boi. O diar, rhaid mynd. Dyna fan cuddio da. O, helo. O, fe wnaethoch fy nganfod. Dewch ymlaen, gadewch i ni fynd i amser allan. Nid oedd yn real. Edrychwch ar hyn. Mae'n gweithio. Gadewch i ni ddod o hyd i'r olaf. O na, mae'r meicroffon wedi torri. Hei, roedd hynny'n frawychus. Ha ha ha. Mewn gwirionedd, gallaf eich helpu gyda hynny. Ti, beth ydych chi'n ei olygu? Wedi wneud. Mae'r parti drosodd. Rydych chi dan arest, Aled. Hei, nid yw hynny'n deg. Mae Saja Boyce yn fechgyn da iawn. Fe wnaethon nhw ein helpu i drwsio ein holl offerynnau. Ai, mae'n hwn fechgyn da. Ie, edrychwch ar hyn. Iawn, iawn. Rwy'n tybio eich bod yn iawn. Iawn, gallwch fynd allan nawr. Ond ni ddylech ddychryn pobl. Byddwch yn neis. Iawn, rydym yn addo. Ni, rwy'n falch ein bod yn rhydd nawr. Mae'n ddrwg gennym, rymiau. Iawn. Amser am barti dawns. Are you ready? Hey! Stop. Ydy rhywun yno? Ydy rhywun yno? Eila, wyt ti'n cerdded yn eich cwsg? Na, Ela, mae'n rhaid i ni fynd y ffordd hwn. O, Ela, Ela, gadewch i ni fynd yn ôl. Tyrd Eia yn ofalus, y ffordd hwn. Ew! O na, Eia. Wedi ni gael drws fel nad yw Ela yn mynd allan eto.
onest hwn? O, na. Stopiwch. Arhoswch eiliad tyrd gyda fi. Dim mwy o gerdded yn eich cwsg elia, mae'n beryglus. Although, beth yw hyn ar drwyneb? Nid yw hyn yn dda. Gad i ni ei tynnu i ffwrdd y tŷ. Mae hynny'n llawer gwell. Mae angen i ni ddod o hyd i ffordd i'w chadw yn y gwely. Rwy'n gwybod. Yw'r sŵn hwnnw? Stop, mae angen i ti gysgu. Paid a gwneud hynny. Mae'n rhaid i ni sicrhau bod Ella yn aros yn ei gwely. Rwy'n meddwl bod gen i syniad. Gadewch i ni ddechrau. Llygod ar eira, a sicrhau ei bod yn aros yn y gwely. Mae'r drws ar agor. Eia, paid ar hyn o bryd. Iawn, mae hynny'n ddigon. Tyrd gyda fi. Bydd y chwistrell gwely lawent yr hwn yn helpu Ella i gysgu'n well ac yn eitha wely. O, symudiadau neis. Ydy Ella'n cerdded yn ei chwsg eto? Na, dalla, dim ond yn hwyd. Dim mwy. Mae hynny'n dda. Ella, gadewch i ni egluro beth yw cerdded yn ei chwsg. Mae cerdded yn ei chwsg pan fydd person yn cerdded neu'n gwneud rhywbeth tra maen nhw'n cysgu. Ac wrth iddyn nhw ddeffro, dydyn nhw ddim yn cofio dim. Gadewch i ni egluro beth yw wneud os gwelwch chi rywun yn cerdded yn ei chwsg. Byddwch yn dawel ac yn siarad yn dawel. Peidiwch â dychryn neu weiddi ar y person. Helpwch nhw'n dyner i fynd yn ôl i'r gwely. Os yn bosibl, galwch oedolyn am gymorth. Peidiwch â siglo neu wthio'r person. Nid yw rhywun sy'n cerdded yn ei chwsg yn gwneud hynny'n fwriadol. Y cyfan sydd ei angen arnynt yw ychydig o gymorth. Hei Ella, gadewch i ni fynd i chwarae gyda'n gilydd. Dwi eisiau dawnsio. Opsi.
Dobydlw o dobydlw. Mae'r gwisg mor neis. Mae Aled wedi troi'n lombie. Dwi ddim yn ddigon bach i gredu dy stori tylwyth teg. Mae'n rhaid i ti gredu fi. Mae'n real. Aled, paid â gwneud hynny. Beth sy'n bod arna ti? A, dombie? Cadw draw oddi wrthaf. Maen nhw mor wirion, mae angen i mi redeg. Mae hyn i gyd yn freuddwyd, dim ond breuddwyd. O na, mae dad yma. Agorwch y drws os welwch yn dda. Be os ydyn nhw'n ei droi fo'n lombie hefyd? Ni fydd neb yn cyffwrdd â fy nhad. O, mae hynny'n ffiaidd. Daliais i ti, lombie, dad, dwi'n dod. Mae Aleb ac Ella wedi troi'n lombies. Lombies. Beth, wyt ti'n siarad amdano? Pa lombies? Gadewch i ni fynd, dad. Does gen i ddim amser i chwarae gemau. Nid gêm yw hwn, mae'n real. Dasha, allwch chi chwarae heb fi? Ai dyna ei lygaid? Lombies. Dywedais i hynny wrth i ti, lombies go iawn, mae angen i ni guddio. Okay. Peidiwch am cyffwrdd os gwelwch yn dda. Red, Dasha, Red. Beth ddylwn i ei wneud? Mae fy nheulu wedi troi'n lombies. Beth os ydw i'n ei cosi yn ôl? Efallai y bydd hynny'n gweithio? Dwi'n meddwl ei fod yn syniad gwych. Mor ofnus. Dewch ymlaen, casglwch eich hun. Gallwch chi wneud hyn, Dasha. Oi, dwi nôl i normal. Fi hefyd. Diolch, Dasha. Mae dad yn dal i fod yn lombie. Okay. Yma drosodd. Tir dyma.
Rwy'n ddynol eto. Ai, Dad, rwy ti'n ôl o'r diwedd. Beth ddigwyddodd yma? Dwi ddim yn cofio dim byd. Beth wyt ti'n ei feddwl? Achybais y byd rhag gorysgyniad Lombia. Pam mae gen i ti bapur toiled? Mae'n stori hir. Gai fenthyg rhai?